Ногазон ӕхсӕв республикӕйы территорийыл ацыд ӕнӕ фыдракӕндтӕ ӕмӕ фӕткхалӕн цаутӕй. Цӕмӕй ӕхсӕнадон фӕткмӕ ӕмбӕстӕгты дасдзинад хъахъхъӕд ӕрцыдаид, уый тыххӕй мидхъуыддӕгты министрад бакуыста развӕлгъау бацӕттӕгонд куысты нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Ведомствойы къухдариуӕггӕнӕг скондимӕ уагъд цыдысты оперативон ӕмбырдтӕ, цыран уынаффӕмӕ хастӕуыд мидхъуыддӕгты органтӕ сӕ тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ куыд снысан кӕндзысты, цӕмӕй дасдзинад ӕрцӕуа хъахъхъӕд. Мидхъуыддӕгты министр милицийы инӕлар-майор Наниты Игорь бахӕс кодта йӕ кусджытӕн, цӕмӕй стыр хъусдард здӕхт ӕрцӕуа контролон-уадзӕн пункты куыстмӕ. Фӕткхалӕн цаутӕ ма руадзыны тыххӕй бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ кӕм цыдысты, уырдӕм нӕ уагътой нозтмӕ пиротехникӕ хӕссын. Театралон фӕзуатмӕ цӕуӕг адӕммӕ барадхъахъхъӕнджытӕ ногазон ӕхсӕвы сбӕрӕг кодтой тӕссагдзинады къласы хицӕнхуыз пиротехникӕ, сӕ нымӕц та 2000-ӕй фылдӕр. В ходе осуществления работы контрольно-пропускных пунктов на прилегающей территории Театральной площади с сотрудниками Управления вневедомственной охраны и сотрудниками Главного управления внутренних дел по городу Цхинвал было изъято более 2000 пиротехнических изделий. Ацы пиротехникӕйы кӕцыдӕр хуызтӕн сӕ рӕмудзӕн тых гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрхастаид стыр зиан ӕнӕниздзинадӕн. Сывӕллӕттӕ ӕдасдзинады домӕнтӕм сӕ хъус лӕмбынӕг нӕ дарынц, уымӕ гӕсгӕ мидхъуыддӕгты министрад уагъта профилактикон куыст скъоладзаутимӕ, сӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнджытимӕ. Уагъд цыд рейдон мадзӕлттӕ базарадон объектты дӕр. Фӕдзӕхсыдысты индивидуалон амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ уӕйгӕнджытӕ бар кӕй нӕй пиротехникӕ уӕй кӕнын. Рейдты рӕстӕджы ист ӕрцыд мингай пиротехникӕ, цалдӕр адӕймаджы конд ӕрцыд административон бӕрндзинадмӕ. Мидхъуыддӕгты министрад индивидуалон амалиуӕггӕнджытӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕны Хуссар Ирыстоны территорийыл бар кӕй нӕй пиротехникӕ реализаци кӕнын, фӕткхалджытӕм та ӕнхъӕлмӕ кӕсы административон ӕфхӕрд. Кӕд ӕмӕ пиротехникӕ ӕрхӕсса ӕлхӕнӕджы ӕнӕниздзинадӕн зиан, уӕд йӕ рауӕйгӕнӕг хӕсдзӕн уголовон бӕрндзинад. Милицийы кусджытӕ дарддӕр хӕссысты службӕ ӕхсӕнадон фӕтк бахъахъхъӕныны фӕдыл, уадздзысты рейдон мадзӕлттӕ дӕр, цӕмӕй кӕрон скӕной пиротехникӕ уӕй кӕнынӕн. Бестауты Вида, Гӕбӕраты Вадим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.